Yan na, may pa-flower. Ang gaganapan to. Ay, bubukang bulaklak. Sasayaw ang Rhina. Ayan, lumabas si Marlon Morto. Listen, I take you on a dream with me. For me to be a fantasy. Pakatawan na si Do Mario. you wanna take it easy? Or do you want me to sip your energy? Tell me, do you buy? 'Cause I don't want you to fight it. Ayan na siya. Come back to me. Oh, burning feather feels like good weather when I see you. Mas maganda ko dito na part. Huwag niyang gang. Like the sweet, I cover you all over, whatever you want to. That's what I'll do. Work. Oh my God. Sensual na siya. Nag-iiba ka na, Mario. Damn, I wanna be with you. Yan na, Chelsea. Run away, Wow. run away. Blue pa rin siya. Grabe yung Real model. Ang red lipstick. My turn, you're gonna have to beg for it. Oh, wow. Perfect yung execution. Tell me, do you buy? Grabe, ang ganda ng 'Cause I gown. don't want you to Pang queen fight it. na, ha? Come and grab it. Come after me. Oh, Wow, perfect. Ayan. Wow. Ganda ni mo, ano? Kahusay. Ayan na. Go laban. Kerina. I cover you all over, whatever you want to. Bagay naman sa kanya. That's what I'll do. White and yellow. Work for me. Vince. Work. Damn, I wanna be with you. Ganda ng background. Oh, Bagay baby. sa kanya yung background. The way your eyes glance at me, down to be. Whoa, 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 we thought we'd never be. Pasa. You're all that Yan. I ever dreamed. Skin to skin, smiles taking over my Dahan. memory. Yeah, yeah. Grabe, mas tumangkad siya sa kanyang damit. Feels like better weather. Parang tumangkad siya. Lalo. Ganda ng design. Rian Fernandez. Wow. Cover you all over. Perfect yung design. Work, work for me, work. Ay, ganda din ng batang ko. Say, I wanna be Masayang ng camera. Ito na, Quezon Province. Nag-pink si Atisa. Baklang-bakla. Wow, koronahan na yan. Ganda. Ay. Laban sis. Oo, tayo. Laban. Oh, perfect. Wow, ang ganda. Baltagubab. Ganda, fresh na fresh. Ganda ng gown na yung design. Ayan, oh, di ba? Ganda ka, girl. Oh, perfect, Atisa. Laban! Bagyo, ito na. Bakit kasi may mga hagdanan, alam nang nakagown. Good. Wow, ang ganda. Rian Fernandez siguro din to. Ganda ng, ay may tattoo pala si Bagyo sa likod. Ganda ng gown. Perfect. Oo, sabi ko na nga, Rian Fernandez. Grabe yung mga pagilid niya. Mga stones. James Stone. Ang Encantadia outfit. Wow! Oh, perfect! Grabe yung mukha. Oh my God, may pa-gold! Futuristic na naman! Grabe katagig!
Mahilig ka sa mga futuristic gown. Ganda ng gown. Grabe kakaiba. Perfect! Gold pang FAMAS or Oscar yung gown mo. Parang kasusugatan ka. Pero ang ganda ng gown. Grabe kakaiba. Paulo Mendez. Grabe ang ganda. Grabe ka, Tagig. Pasabog ka ngayon, ha? Oh, final touch. Ayan na. Back. Laban Tagig. Laguna. Ayan, nag-white tayo, ha? Si Miss Watson. Nag-white siya. Grabe. Grabe. Parang umitim siya sa white pero ang ganda pa rin. Ay, parang may pa-flow. Oh. Ayun. Ay, Muntinlupa nag-pink din. Yung akla. May patasel na naman. Oh, ayan. Laban sis. Grabe yung ganda rin ng pink. Rian Ablaza Ausen. Wow. Perfect. Ang ganda. Lalo na yung quintas, ha. Mabuti na lang hindi masyadong marami yung tassel niya. Pak. Oh. Oh. Surprise. Oh, di ba ganda? Bohol. Ayan. The shape. Grabe siya. Carla Fuentes, Star Goldman. In fairness, ganda ng outfit pero parang kinain na siya ng stage. Wow. Cebu City. Ay, Palaban. Ayan. Yan, dahan-dahan. Tingin sa camera. Good projection. Oh. Sige, laban mo, girl. Foreign Amado from Cebu. Ayan. Oh, my fuck. Lian, girl. Ay, Iligan City. Nagdala ng cake. Oh. Yan. May pa-reveal. Grabe siya. Oh. Ayan. Dahan-dahan. May pa-reveal ka, ha? Balot na balot siya. Ayan, wow. Kalma. Perfect. Kundo. Gian's Lasala. Wow. Ganda. Para siyang nasa background ng stage. Wow. Yung crystals. Oh my God. Feel na feel. Patalikod ka. Oh, tingin sa taas. Walk? Ayan na, may pa-reveal din sa Sinuluan Laguna. Oh, dahan-dahan. Inilabas. Ay, ito na siya. Grabe, Miss India. Ay. Kakaloka. Grabe. Ganda ng gown. Leo Almodal. Grabe, ang ganda ng gown. The shape, the boobs. Wow. Ganda. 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 Ganda.
May pakistal sa buhok. Ayan. Projection. Oh, di ba? Ganda. Alwina. Char. Grabe ang ganda. Gown niya. Hello.